to Daba Favor Nata. Haridina ina wim host wim motu biaguna topanawe on the hero Dakabaina Gore episode 37 imui bese MSL hanua kudauna hariwaita itaya ene Philippians Rua Bona Ihagu, which is one of my first songs that I asked someone to write out. I think I got either Mom or Maux to write like the words to this song. So yeah, actually you'll find today that a few of the stuff is pretty cool for me, and this song and this verse have like shaped a fair bit of my early time around the cricket, which is awesome. I don't have the song ready, so I'm stalling. Meanwhile, you can read the words on the sign if you want. Yeah, while I'm searching for it, Bummogu Union is not actually the singer. I don't even know who sings this, but I found it. What a beauty. I don't know. John Bogle loves to lead that one as well when we're coming into singing on the bus. Ihagu. Yeah, popular song. Philippians 2 or Philippi Rua is Motukara Yaitera. Bamaino, which means be peaceful. In English, it's actually imitate the humility of Christ is the title. So PNG is a bit briefer. Tano bunai. Keriso ena lalo hakeru bema mia. Uraheni ena tau halo bema mia. Lauma ena hetura heheni bema mia. He boga hisi bona he kaha bema mia. Umui ese egu moale boma hagu gurua. Lalumui boma ha tamona. E mui uraheni boma ha tamona. E mui lalo hadai boma ha tamona. Ka uta basio karea heiri dainai e vehe kokoro ku dainai.
Atata si bomui bahahe manau, bamamui ba imodaidia. Bona tata ena namu basio tahu, a bamamui edia namu batahu. Keriso Yesu lalana e miava tarana mui lalumui ai dan baine mia. Ia hari, ena be dirava ani tarana yabia, ena be ia dirava ida vade he gere, to se haeroa, una na baine dogo atau gauna. Ia se sibona e he karuhia he bubu, he siai mirana ani tarana yabia, tauni manima oramana e vara. Ita itana na tauni manima na heto, bena sibona e hahe manao. Dirava e kamona e ni e elabona mase, oive, sataro e na mase. Una daina e dirava e se e imodaya, lara ta e heni e lada i bouya e here adia ladana. Bena Yesu ladana daina e kupa gaudi e bona tano bara gaudi e. Una tano bara henu na gaudi e boudia e tuidi e bai e hadai. Una mala e boudia e se keriso na lohia bara wa e guauraya. Tamara dirava i he atolaina. Ego lalakau tamu e nega i doida e lau vaira guai o kamonai he niku. Hari lau muri guai e mui kamonai bahabadaya. Mai gari mui bona mai heude mui ida. Iha maori mui batahua. Badna be dirava ese na ura namo dia I ura heni dia bona I karadi na lalo mui a e havarang. Aui bodia e asie mui mau asie mui he papa huahu bakara. Unu amo dirava natuna e baula, asi toto mui, asi bebeka mui, bona asi e mui kerere. Uru gageva na, mai wau ede na bogara ginai. Iria paradia e vahedinarai, tana bara ene diari na heto. Maori heravana bahahedinaraya. Bena keriso ene dinai, launa doa baine moale bainato, asna heo kava, asna he korahi kava. Ina be laurarugu baine he bubu, nui abidadama karadia I ha he lagadia. To baina moale, bona baita moale he bo. Muidan ba moale bona baita moale he bo. Timotea baina siaya vasi. Lohia bara Yesu lalonai na laloamu, asivana hana, Timotea baina siaya vasi. Ena harimui baina kamonai, lalogu baina keru. Badna be deke guai talasi ia hegeregerena. Talasi mui baini regu mui ia baini regu mui hegeregerena. Badna be ibodia ina sibodia dia gau etahumu. A Yesu keriso ina gau asi etahumu. A ia tona bedibamui. Mero ese tamana isi aine e lau heni muna heto. Ia se lau isi aigu vada e lau heni. Sivarai namo dainai. Tanapuna eko helaro be asi vanahana ai baina siaya vasi. Lau ere baina heto baina dipa neganai. Alohia bara na abidarama heniam nega basine daudau laudan baina vasi. Epafrodito bevasimi. Launa tomam tarigo Epafrodito gaukara e bona tuaria e bamogumu. Tauna. O siaia egu dabu ai baine kahuku tauna maina siaia vasi. Badna be e lalamui baram bona lalona e he kwarahimu. Ina gorere harina o kamona e bidainai. Momokani e gorere, mokana e mase. To dirave ese e boga e hisi. Bona dia e ia mo a laudan e bogagu hisi. Egu lalo hisi baine bada here na garina. Una daina e aina siaia vasi na tomam. Vaitaya lo, bena bamoale. Laudan egu dara baine maraki. Benani lahia bada. Lalanai bava bia dai, mai moale muida. Bona kara una hetamadi e kara mutaudi na dan I bodia I pa mataura idea. Badna be keriso ena au kara daina e mokona e mase. Ena mauri e dadaraya, e mui he boga isi e gua e baine haguburu e totana. Yeah, so I actually got the first bits of that verse out for the Under 19 World Cup, and I got the, I don't know, Savalo or I don't know if it was Kabua, but one of them to read it out, saying
saying, make it if any encouragement from Christ, then be of the same mind and think the same. Humble yourselves as Christ humbled himself, and think of the interests of others. So that was like one of my first team meetings or big ones in the Brisbane hotel, getting ready to play the 19s World Cup. And then for Kids Hope mentoring in Ashgrove Baptist, I got a thank you card, and it had that shining verse about shining as stars among them in the crooked and warped generation. Yeah, so big songs and verses for me, as I said. Navadin, Ainam, Ayame Ore, Aitame, sabe. Finish it up there. Thanks for listening.